Kei Te Tairāwhiti tonu he tohunga tito waiata rongonui i āta kōtuitui atu i āna tūmanako mō te iwi Māori i roto i ngā kupu pūkarakara o āna waiata huhua. Koinei hoki te rā whānau 100 tau o Tuini Ngāwai, kaitātaki tuatahi i te rōpū Te Hokowhitu-a-Tū. He mea whakanui āna mahi whakahirahira e tōna whānau i te ākau o Tokomaru. He hokinga mahara, he hokinga whakaaro. Ko ōna waiata, nāna i tito, kei te haere tonu, kei te haere tonu. E hia kē nei ngā waiata rongonui nā Tuini Ngāwai i tito i roto i ngā tau. I roto i ngā kōrero kauhau a ngā tohunga o te wā, te kōrero mō Morn, a tōna wā, ka tipu atu he wahine rongonui. Ahakoa i hou tana rongo ki te ao, he wahine i ū ki ōna uara. Tāku nei ki a koe, he tohunga e ki tāna nei mahi, ēnei wahine tino whakapono. Nā Tāpirana Ngata te kī, he tipua a Tuini ki te tito waiata. Te ataahua ono waiata, ko ngā kupu kē, he kaupapa, he kaupapa e pā ana ki ngā raruraru, ngā hara ēnei, ngā mea pai o te rā. Ka noho āna akoranga ki roto i ngā whakatipuranga o ēnei rā, me ngā rā kei te tū mai. Irina Smith, Te Karere.